Chini Jantar Mantaro chini joto phaiya korno dakti phaina bagwi kobogo. Khe yang cholai tongkho. Bati song khe motamuti baksa bwrwi rok sokbai baikha, phai baikha. Dress rok kanwi. Borok baksa bwrwi rok sokbai baikha. Tei teibo phai tongo yang chini madam song, dara song khe borok phai sokbai baikha. Khe teibo phaina nai tongo. Khe dasona song phai sokbaikha, kintu chair rok set up wngmaya kho. Aboni bagwi twlwk twlwk dati phaikha hwnkhe chanai, karon jorani bisingo chwng program ma chenglainai, hwnkhe 12ta ni bisingo chwng jehetu program chengnai, chwng 11ta ni bisingo chwng buthumma khe chao. Hwnkhe baksa to phaibaikha, hwnkhe baksa kwbangma phaiya kho, bono bo dakti phaina bagwi obo hambai. Bo Assam ni chini Tiprasa. Bobo tini oro support khaina bagwi bo phaikha. Ang Nagpur ni phaio. Nagpur ni bo phaio. Hwnkhe teibo mohai khaina Hyderabad, oborokni ei nini Dehradun, hwnkhe yang gana gini state rogo tongnai kwbangma borokno phai tongo, kintu time o sokphaina bagwi jotono kobok horo. Hambai.